tante. Elle était très âgée. On l'appelait ma tante. Sur la terrasse en fleurs qu'est la vigne flottante, défendue du côté du chemin. Tandis qu'un bon sourire éclairait son visage, elle aimait à guetter tous les gueux au passage pour, de loin, leur tendre la main. Enfant pouilleux, vieillard malsain, porte et béquille, sur tous les vagabonds qui traînent leurs guenilles, loqueteux, malandrins, voyous, elle les attirait avec sa douceur d'orange, et le pain de sa table et le foin de sa grange, et leur disait « C'est pour vous ». Sans craindre le danger de leur donner asile, elle les couvrait tous de sa bonté tranquille. Que me parlez-vous donc d'abus? Ces pauvres gens sont miens, ils n'ont que moi. Les autres ne me regardent plus du moment qu'ils sont vôtres, et je ne prends que vos rebuts. Hélas, pitié sainte, adorable tendresse, cœur naïf débordant sous l'amour qui la presse, d'une si pure charité. Pauvre tante au front blanc qu'on enterrait naguère, elle avait vu partir, au temps des grandes guerres, son fiancé étant regretté. Événement, jusqu'à son dernier jour fidèle, elle avait attendu de lui quelques nouvelles, il n'était jamais revenu. Humble héros de nos fastes patriotiques, il était de ces morts, au bas des statistiques, dont on dit « de ce inconnu ». Sans doute le besoin d'un souper ou d'un gîte, le manque de secours qui leur est fallu vite, du blessé à terre la faim. Toujours elle y pensait, et chaque pauvre blâme lui ramenait au cœur ce mot, toujours le même. Peut-être en mourant, il eut faim.